Arkadaşlar bugün yine yine slime yapacağız. Sıvı sabun ve tuzla yapmıştık. Gizem kızı yorumun için teşekkürler. Bu kez de yine böyle sıvı sabun, tuz olacak ve duş jeli olacak. Bakalım olacak mı? Su gibi olacak mı? Ben hemen deneyeceğim. Bay bay. Önce bir kasemiz. Yani kase derken de çay bardağı böyle Aktivex artık nasıl okunuyor? Aktivex mi? Aktivex mi? Size yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben öyle okuyorum. Bu sabunu kullanacağım. Renksiz. Zaten duş jelimiz renk katacak. Ben sıkıyorum. Şöyle tutuyorum. Arkadaşlar kendim çektiğim için sorun oluyor. Özür dilerim. 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya da sıkayım. 8, 9. Slime'ı da sıkacağım dedim. Özür dilerim arkadaşlar. Bunu kenara koyalım. Ve duş jeline geçelim. Bay bay. Duş jeli. Ben bunu bir sürü hep slime yapmak için kullandım. Markası önemli değil arkadaşlar. Pembe renk, o yüzden dedim renk katacak diye. 1, 2, 3, 4, yarısı kadar sıkın. Evet, sıvı sabunun yarısı kadar şeyler düştü, özür dilerim. Ve tuz katacağız az miktarda. Ve şimdi bunu karıştıracağız. İçine tuz attım. Arkadaşlar çay kaşığıyla ya da başka bir kaşıkla karıştırmanıza vermiyorum. Neden? Çünkü yani belki iyi yıkarsınız. Belki iyi yıkayamazsınız. Konuşamadım, özür dilerim. İyi yıkayamazsanız yani ağzınız olabilir. Bunu mu yiyeceksiniz yani? Öyle bir şey var. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu ama iyi olmadı. Onun için özür dilerim. Bay bay.